Lur plevon sto calar perquei ch'el ha anflau sia amur tier ina dunna. Igl augsegner dalla pleiv da Breil ei naven. Quei fetg fetg ton che sche üna persuna va naven da nus. El era veramaing ün plevon per nus. In meglier vessen nus buca saviu ver. Grad suenter la demissiun sun ius naven, aber el ussa pentivamein buc legiu las medias. Enzaco ha el per proteger mei, per prender empau distanza dall'entira caussa. Oz, in onn amiez suenter sia demissiun, ei Marcel Kölle per l'emprema ga promts da raquintar publicamein da siu dilemma, dil stuer decider denter la clamada e la partenaria, denter l'altar e l'amur. Claustra stat en stretg connex cun mia partenaria. E suenter che ch'ella era giu Tritg, ella è vegnida si cheu a luvrar a steva lu a Claustra. Lu co quei contact cun ella è puspei vegnida pli intensivs, jeu sun du en ün pèr ga ius da cheu si ed engiu per visitar ella. La partenaria en Purtenza, plevon silla Cadi. Quella schliata conscienza era segir era cheu, eben a quei ei capeivel cun quei che savevel ja quei ch'ins ja quei ch'ins fageva duess atgnamein buc esser. Tuttina era zaco aunc adina alla tscherca eisi ussa quei, eisi buc quei che jeu enquirel. Nies viadi cheu meina igl emprem anavos. Cun Marcel Köhle semettin nus sin via tier las staziuns marcantas da sia veta professiunala. L'emprema staziun ei Domat, a casa tier ses geniturs. Marcel Köhle nescha 1983. El ei l'emprema affon dad Evelyn ed Armando Köhle Derungs. Ch'jeu hai ditg ch'jeu less inaga studegiar la teologia, sai aunc che miu bab ha ditg battas insumma. In in cert senn piardens ein fegl, cun quei piardens lu forsa empau la schlatta che va lu vinavon. Alla reacziun da mia mumma era lu piuttost Tgei piuttost aviarta e ti stos gie ir quella via che constat per tei. Ils emprims onns viva la famiglia gest sper la baselgia. Tge che seregorda aunc fetg bugen ei era adina son il Crist, eben ch'ins vegniva svegliaus dalla musica schon la damaun bauld ch'ins ha lu schon da pign ensi gidau da preparar la ruta, ch'ins ha mezzau il fein, ch'ins ha lu ornau la casa. Co buob hai adina fatg bugen cunter quellas fiastas. Ussa dalla dumengia alva sun bein seregurdar, perquei che jeu hai saviu preleger in text stat avon tier Quei eran per aschi ditg las emprimas emprovas dad esser inaga plevon. In punct impurtont grad es in quella via dalla decisiun era il scolast da religiun alla scola cantunala. El ha inaga dumandau mei, fuss quei buna via per tei? Mo da da studegiar la teologia, bu exnum da daventar plevon. Ed jeu detg sco prima reacziun, na, jeu segir bu. Aber tratg che quella damonda ha lu influenzau igl andament vinavon. Ja, quello entschiet eben in miu intern sco luvrar empau. Ja, co bu. Suenter la matura sedecida Marcel Kölle per propi per la teologia. El studegia dus onns a Friburg e quatter onns a Cuera. Tge che era per me impurtont era segir quei esser cheu pils carstgauns, pils cartents. Ed jeu sento quei ha schon tut in'autra, detg uss in'autra qualitad, sch'ins ei ussa plevon ni buc plevon. Ins vegn pli tier als carstgauns. Duront il studi vegn era discutau sur dil celibat. Nossas discussiuns grad el seminari denter ils constudents, ja quei eran lu piuttosto las, sco las las, las damondas teoreticas. Drovi il celibat, drovi buc el? I fuss ussa mai vegniu da discussiuns co mond jeu entuorn cul celibat. Eben, quei eran lu schon piuttosto lu ja caussas piuttosto intimas, personalas, oder quei han se lu buc tschintschau aschia. Pil giuven Marcel Köhli sa il celibat far senn. El ei denton digl avis ch'il celibat stuessi buc esser obligatorics. Per el sez sa il student Marcel Köhli s'imaginar ina veta celibatara. Ina fascinaziun va schon noch datti in quella baselgia catolica. A quei adina fascinau mei, a perquei vai unza quei encuretg, quei perquei vai giu il sentiment, bein quei ussa mia via. Ad eu giu il sentiment, quei funcziuna lu schon enzaco. Forse eri schon empau naiv, io sai bu. Il november 2011 vegn Marcel Köhle ordinaus. Quei mument dall'ordinaziun san gia ussa sche begia enzatgei ch'ins ha propi numnà in mument fetg sacral. Cun sia ordinaziun empermetta el da respectar la lescha dil celibat, dapi restar persuls e nunmaridaus. Il resgieni sur da sia relaziun cugl uestgiu ei previda avon la catedrala. Marcel Köhle refusescha. Pli datier alla sedia episcopala vul el buc. Io drovo aunc quella distanza per ja per quei l'entira caussa è un fitg datier a mei. Eben il discuors cugl uestg, il discuors cul vicari general dil Grischun. È schon in bien discuors, aber enzacò vai jeu stuiu prender la decisiun da dir na, jeu less buc quei vinavon. E sch'els han purschiu a mei atgnamein tut las pusseivladads, forsa da mi dar plazza, da, da reponderar quei. Enzacò, ja, ero denter, denter socia bauns en, ad enzacò vai tuttina aunc stuiu prender la decisiun da dir na, per mei ei quei bien. Il motiv daco che sun vegnius giu Turitg era segir inaga da veser enzatgei auter. Io sun creschius si en in vitg, vai studigiau grad alla vischinonza. Perquei era per me enzacò impurtont da vegnir empau naven da quella regiun. Turitg ha adina interessau mei, perquei ho detg, fuss flot schi savess esser enzaneu Turitg ni la regiun da Turitg. Ed aschia eisi lu era vegniu. Quatter onns ei Marcel Köhle vicari en la pleiv da Viticon a Turitg. Cheu emprenda el d'enconuscher sia partenaria. Mia partenaria lezza gia creschida si, si cheu a Viticon. Quei era propi ja, durant differentas occurrenzas che ho empriu d'enconuscher ella. Cheu era lu schon ina certa simpatia dentuorn. Jeu schess enzatgei seigi schabegiau giu cheu Turitg, aber enzacò vai buc lu schar tier quels sentiments e detg, na, quei astga gie buc esser. Grad en mia situaziun, jeu hai gie fatg in'autra empermischun ella baselgia. E per mei era enzacò gie enzacò impurtont da tener en quella empermischun e detg, quei astga buc esser. E perquei vai jeu forse buc vuliu ver quella situaziun enzacò. Enamiez quels emprims temps da tensiun vegn la damonda dalla pleiv da Breil. Ed enzacò era forse grad lez che jeu lu saviu midar quella plazza. In in cert senn eisi segir in scappar. Ed è forse magari in pau gie cul giavisch se danovamein a sperar ch'i mondi lu schon bein. Gl'uost 2015 s'installescha Marcel Köhle a Breil. El ei plevon per Andiast, Dardin, Danis Tavanasa e Breil. Per 1200 cartents e cartentas. Ed els ein quels che han giu da luvrar cun Marcel Köhle a Breil. Flurina Cavegn, assistenta pastorala, e Sepp Cathomas, president dalla pleiv. Quell'installaziun. Che eran so plein speronza. Ja, ti sas co. Cert, sco per Massa plevons, aber tuts mo vegls. Quella era stata una biala fiasta. La fiasta è il problema, adina. La fiasta è il problem. Ja. Nus eran aschi cuntents, satisfatgs da ver in plevon giuven, romontsch, che capescha nossa mentalitad, cultura. Aschi less nus vein giu in cletg nundetg. In plevon giuven, engaschaus ed activs, appreziaus da giuven a vegl. En la pleiv ein ins loschs da lur augsegner. Cu jeu fatg la midada da Turitg si cheu a Breil, era quella relaziun cun mia partenaria che per me era zaco quei sco a fin oder che tschau ussa eisi bien aschia. Sau entscheiver en ina, ja, ina nova part da mia veta. Il contact ei lu puspei sedaus, ella ha encuretg il contact suenter treis, quater meins. Allura quei puspei sco vegniu si e dau, ja, dau l'entira caussa ina nova entschatta. Quei stuer zuppar quella relaziun, ja, quei senta schon ün pau all'olma al cor, quei eben senta sco quei scarpassa ün pau. Eu hai sentiu co quei va schon in cert temps da tener quella tensiun interna, quella tensiun ell'olma. Aber e quella sanadad, jau adina sentiu deva lu da quels muments che jeu era ün pau pli malsauns, tgi che deva lu da ponderar, che fas ussa? E cul temps va detg, Insanua drova veramein è ina decisiun giobra, in quei sens giobel che gi, jeu sai buc pli far vinavon quella veta dubla. Jeu crei il pli grev temps eran segir quels davos meins avon la demissiun. Leu hai jeu entschiet a sentir, i vegn ussa plaunsieu concret. Quei fetg la davosa ga, questa è stau la davosa dumengia alva. Allura è quei stau per me sco prender cumiau pass per pass. Leu hai lu schon sentiu, ussa vegni concret. A tuttina una quel dubi, fas ussa propi endretg. A cu quella decisiun è curdada che jeu vegn a demissiunar, che jeu am pleiv, venza emez sco in ultim ultimatum che nus vein detg, se la stat 2018 esi cheu a fin, ad ella ha detg claramain, sche quei sche begia lu bu, lu seigi la lu naven. Ad eu tratg lu sche mir lu un pau navos. Quei era per mei bien da saver, tge che ella spetga da mei. Quei era per mei bien, ja, che saveva enzaco se preparar, aschia vess jeu forsa tratg l'entira caussa un pau alla liunga. Gl'emprem informescha Marcel Köhler igl uestg da sia demissiun. Lez envida el a Cuera e cusseglia da reponderar sia decisiun. Eu inaga reponderar, eu inaga Enzacu hai sun il sentiment quei prendi sco negina fin. Ins rotescha adina il medem mulin e tratschau, quei sa lu ei buc esser. Silsuenter vai lu era informau il president dalla pleiv. Ja, questa è una sorpresa. Io ero si culm in una sonda, che ha sun in telefon a Pier Gueba, che el el sapeva mai, era buc contagiu mai a casa, El ha decidiu da abdicar sco plevon. S'innamurar ei zatgei dal pli bi che dat. Sche quei schabegia denton ad in plevon catolic, in problem. A quei sa è el plevon da Breil. La dumengia duront messa ha el declarau ch'el banduni la pleiv perquei ch'el hagi empriu d'enconuscher ina dunna. Ina communicaziun che ha schoccau. Tuts eran en baselgia, miravan, se vevan buca capi. Per nus è quei stau ina surpresa nundetga. Tut era sco sturniu via. Senter messa che l'ha comunicau quei eri parochians e parochians che bargievan. Gie, ina, ina bumba quei dat en. Aber dad ina vart ho sentiu plascher per el e dall'autra vart aber gie a nus. Digl uestgiu dat ei negin commentari, mo ina reacziun a scret. Cun la consecraziun empermetta il spiritual da sa tegnair per vita duranta vi dal celibat. Ina midada da quest reglament è ina dumonda da la baselgia mundiala e na stat betg en la cumpetenza da l'uvestgiu da Cuira. Il problem ei il celibat. Ina che fa buc mo il pugn en sac ei sora Florentina Camartin. Ella ha rimnau 1277 suttascripziuns per ina petiziun che pretenda da liberalisar il celibat. Ina petiziun adressada a Papa Francestg. Per l'emprema ga dapi che Marcel Köhler ei naven viseta el sora Florentina. Hallo, scalinau. Oh, che caussas. Tgi che vegn cheu, ma bien di. Bien di, Marcel. Co vai? I va stupend bene. Ja, bene. Grazie fitg. Vai bien. Ma, quei fa piacere. Bene. Io voglio grad esser mm -hmm. posto da Da? Il Vatican. Aha, ti han scrit. Eh, sa gran mussà. Ah. Ja. Hiermit bestätige ich Ihnen den Eingang Ihres Schreibens, mit dem Sie Papst Franziskus seine Petition bezüglich des Klerikerzölibats übermitteln. Im Namen seiner Heiligkeit teile ich Ihnen mit, dass Ihre Ausführungen zur Kenntnis genommen wurden. Mit besten Wünschen und freundlichen Grüßen, Prelat Paolo Borgia, Assessor. Ne. Ja. I han mans dau risposta, i vessen mm -hmm. su fa. Fa sco fustau nuot, ja, ja. Celibat vegn schon a daun adina. La domanda vegn probabel ad esser quella che gig vai tocca el vegn daus liber. E tge tratschas? Ah, jeu tratschel. Jeu spero che quella conferenza che dess uestgs cul papa pertuccont l'Amazonas, leu vulan igl benediu umens maridai. Lu ei ina gada in calzer egl isch. Lu sainz argumentar vinavon, aber i vegn schon aunc adin temps, also onns. Ja. Eben, sco la sora Florentina ha detg, i sun mument enzatgei, quei munta gia schon enzatgei per la baselgia. Aber nus vein eben las rodas mulin dalla baselgia molan ualti plaunsiu, perquei tratg ussa eben che schabegia oz in damaun. Eu crei ussa els proxims decennis vegn quei buca sa midar. Jeu cumpogn tei sin distanza cun mia oraziun. Alles è flor, grazie. La secunda viseta ei enta chamber. Nein, vess mai tertgau. Stau piuttosto in schoc come vein udiu quei. Aber wenn ei giu capientscha, ne vei ei bi sche ti anflas in partenari, also. Nus vessen gia salvau tei cun tia partenaria, e buc uschia che nus vessen ussa giu breigias cun lez. Jetzt pudin se quia del che l'ha anflau sia amicizia. Merci. Quella è mia pleuna persunala, quella è quella che eu sun gnieu dalla messa nuviala. Questa è l'emprima pleuna che ho tratg en. Tge vesta sche quella? Schon ün pau, aber tratg meis important che la vegn drovada. Quella stola che s'auda vitier. Giu cheu ei la. Co fussi per vus da trair en quella? Lez fuss schon ün pau curios, yeah. Eben perquei ch'jeu sai, ja quella rolla ei ussa buc pli. Yeah. Eu tratg lei cun trer en ans ün pau quella tenuta oder quella rolla dil plevon. Aber quei fussi ussa per me schon ün pau curios da puspei trer en quella pleuna. Quei era ditg ün pau la damonda, eben tgei far grad suenter la demissiun. Mi dà la confessiun era mai per mei ina opziun, perquei che enzaco la, la baselgia reformada escha els en ella cardientscha fetg datier nus e sco els vivan baselgia halt è tut enzatgei auter. Quei ei questa senten zaco e buca da casa. La fin finala sedecida Marcel Kölle da daventar scolast. Uss cun 36 onns studegia el alla Scola aulta pedagogica a Cuera. Tut quellas experientschas che jeu hai fatg ella lavur da mintga di sco plevon, surtut la lavur culs affons, hai jeu sentiu quei che bi che fetschel bugen, ad aschia jeu hai tachau e quei che fetg datier da quei, aber tuttina enzatgei auter. Da che qual plaz cheu? Quel Firenze semplamein a me. Firenze un pau ven ella. Sco plevon ero adina un pau il junior, adina il giuven plevon, el ravugl da quels che plevons piuttost ad un pai pi vegls. Ad ussa cun ina ga sun il student pi vegl. Quei era l'entschatta schon un pau grev, aber è stato so gi cun quels che studegian ensemen, va una buna relaziun, a quella fcescha schon bia. Claudia buca, lu sas gi, eh. Suenter sia demissiun secasa Marcel Köhle cun sia partenaria a Saas ella Purtenza, nua ch'els stattan aunc oz. Willst du machen? Nein, mach du. Okay. Nus astgein mussar ella el maletg, ella vul denton buc discuorer. Els motivs co mia partenaria less ussa buc discuorer sur da quei, quei d'ina vart tgei motivs fetg persunals che less ussa cheu buc menziunar, e dall'autra vart ha ella detg enzaco less jeu enzaco gie buc esser involvada memia fetg in quella tematica e per perquei chi va lu vegni lu halt cun quei che vegn gie public, cun quel less la enzaco empau setener or quella caussa. Daco eis el promts da raquintar publicamein sia historia? Ins astga inaga veser tge che stat davostier tut quellas ja quels grevs senns che quei propi buc sempel. Ed jeu less halt muossar si co buna decisiun che croda oz in damaun ord ina spira luna ch'ins ha. E sch'jeu erel perschuadius che quella via seigi la dretga, ch'ins ha adina dà midadas alla veta ch'ins vess forsa mai spitgau. Lur plans pigl avegnir, el finir il studi ed encurir ina plazza, ella terminar sia scolaziun ed ensemen lu in di fundar famiglia. Ia forsa ün pau sco duas varts sch'eu mir uss ün pau enavos. La vart positiva ei forsa chi ha schau madirar mei e miu esser sco jeu sun sco carstgaun. Da l'autra vart tge ch'jeu detg adina puspei, ella sco buffar sco una secunda ga una tras.